अनौब अमा हौजरे ngasi pandemic ki makhada akoina anauba journey sida haje anauba khongchat haiba tare aina chacha doriba khongchat se manipur ni ado manipur ki khongchat sida bhanuwas kauba mafam sidagi hobani ado mamangda bhanuwas ni leiri se bhanuwas town se asidagi akoi train tong bagi khudong chaba lei ado ngasi akoina train tong doi se somshanogor dagini bhanuwas tai budi natre kaigino haidi akoi kano chatpasida akhaura chatpasida akhaura haiba tare akhaura sidagi baharika chattoisi baharika si akhaura da khami chirang chakidoni ma ki final destination ado akhaura chatpasida hariba train chi bhanuwas tai tong asu jai adubo somshanogor dei tong doi sina ai ngarang su nahanjo akoi sida bangladesh ta off day lagi bai maram hoituna akoi kano bank ki akoi travel tax kak panam jo hode kana gumba tourist ning manipur koining ba lairaga su ahan ba oina chatpa oiraga di information ki tamakta horen travel tax haibasi kamaina kak pano karamba bank te kak pano haido ai ucharake traveling gi mathakta blog towning basing asi chahi amarom phare maru oiba gadget sing laura kanda ai go traveling gi blog si tau houjage aina ngasi khongchat ma chachari khongchat si ngasi manipur chattoi ni manipur chat pasi chakhibada by road ta oina chakani by road ta haibadi akhaura ai gi port na lanjan magi port na akhaura ni akhaura ron dei changa kanda by road ta agartala amasung by road ta manipur changdoi ni train amasung akoi gi cruiser gari tongna aje kari kamaina paisa likna kamaina chatta yai haibasi egi blog ki maru oiba topic ni ada halakpada di angka flight na lakani halakpada manipur de halakpa kanda imphal to agartala flight ta lakchani bhara kya muk changi ade kamaina kai dagi booking tobam changi ado matamna karamba matamda chala kanda yamna khudong chaw phangani habado adugi matungina ai blog si tawjabani ado mayam nungsibina engbini aina khalli aina haji lairi si shamshanogor station dani shamshanogor station gi mang makta dani lairi se mang da lei ba office si ticket counter ni kana ngomba physically laga su jam ticket pakta yani bangladesh tei mapan thokpa oiraga di travel tax pi ga piwam changi adu indian citizen oiraga su india dai bangladesh ta koi ba lakpa kanda bangladesh te hangi ma matam da sonali bank ta travel tax piwam changi mayam da ucharake travel tax sai si kamai tawi abada chening se aigi khutta lairisi travel tax ni aduga aigi airport da yaurisi na aigi ticket ni kanagumba ticket online da kakningba leiraga su online da ticket se kakpa yani mapanan nong pajan tani weather se jam nongai weather ni journey ki tamata adubo foreign akhaura khoina border land pa matam da nong churaga denga kita problem hoini egina de khong na khara chat pa mathau tai
aduna kariguma nong churagadi adi tanjaduda kar problem hoini phone na chatpa mathu tar yengasi mayam horen yaurakanda mafamdo rainforest ne asi mafam se tea garden tulai adudagi rainforest tulai Srimongol tea garden akoi cross tauri Bangladesh ta Srimongol mafam se tourist spot mani tourist spot jamna mami chalaba tourist spot mani sida endingai ba tourist spot me amalai hajik akhora da thungare train na akhora da thunga badina hajik border da chalani train na akhora da thunga makha da hajik border se half an hour som changani haji मैं am chala si akoi function ode kano haurai si pung 12 da tongakani pung 12 da tongakna hajik jaurai si pung ahum tadri pung ahum tagada minute 3 wale yam yang na jaurai station akhora station da thoklak baga asida mayama gari phangani tomtom CNG border chatpai tamakta rate di sigagi tomtom gumba nataga rickshaw moi easy da motor na thoba rickshaw do oragana lupa chama champun mana chakani aduga CNG oragana lupa chamjangai jani loge harakani rickshaw si janoda motor na chen rickshaw ne adi border da chalani lupa chama da loina bani lupa chama na dum chatpa yai border station da ngasai tarahura to budai khara yang than badagi hidak loro pa kaure aduna pharmacy dagi haji hidak lori pharmacy dagi akoi traveling ita makta yamna haji matho tari je kokchik pa hidak natraga rum hobe hidak aduga khong hambe hidak gumba saline gumba paisa lagadi yam phabe kaigina di lambi da akoi na journey to dose yam shangi asi hidak sing je akoi lokchale adik akhora port da thungare custom house ni asida sondagi la kanda koina ahamada changbe si sidani ade custom lore kanda amu custom dei tho kanda custom formality lore kanda asuna mun chatoi ni immigration ki tamasta aduna haje custom loisalasi haji akhoi na sidagi BJP gi scan to lore kanda haji amo immigration da changi si akhora gi immigration ni asida immigration gi formalities lore kanda thokla kanda
Bangladesh side ki lore Bangladesh side ki lore kan da Indian side ta mo custom immigration ta orani adu hadik immigration ta bachang ki ge immigration da changa kan da khoi fast da mathau ta doi se adiki mogi departure from hai tare Bangladesh ta ki India chaki pagi departure from si mo si somai toi Bangladesh side lore haji ki Indian side ta chalani Indian side ki asida welcome to Republic of India ahamada Indian side ta thumbaga ahamada immigration aduda pirakpa arrival from do akoi India da leiba mari matang singi details leitragana hotel gi details piraga hu yai aduga back side ta na Bangladesh ki reference maming amasung mobile number ma changani adu lora kanda akoi Bangladesh passport holder singi amok akoi finger pi bam changi finger pira kanda immigration complete orani mangna leriba gate sina India changba matamda Bangladesh tagi asonde entry oidoni mayang mathang dum update pijarake Agartala immigration custom lore kanda immigration to boda khara kuin chang re immigration to bol lore kanda immigration lore kanda haji kano chali guest house to karani guest house ta ka bada guest house to ai hana gi khangna ba guest house mani adu da hana dum hang bra jeng kani adu kari gum room hang ga di adu da dum karani adu haji ka border te gi haji ki mafam du tan chat pada pa humbu to ba mu bara tom da chali ni mayam eng han de rake haji ki port te gi border te gi chum na la kanda asini driver lagi koi yen ta choi asitana moi agar lagi fire service ina jeta le horani aduga koi mang da chalaga dum koi da thai dai ni gali sida sini aku guest house guest house ta change ani je ngasi guest house si hang brai na room hang ga di se dum karas problem ma thokpana akoi gi ai gi leibam du ana ai gi khangna badu adu da leiba yadre di adu gi kano du moi facility sing du moi lokokre adu gi rest house to cancel to gina haji atopam da aina adu da gi pojai pudura kan da atopam da chala kan da lupa chamri na nong thang ma leiba gi adu mai na ma book torame adu khara ju theng re haji ka Indian time pung taruk yore Bangladesh tana pung taruk makai aduna theng re ai chaba su ke chum chadri asidagi lore kan da sim leiba ai gi sim hana gi sim ma leirami adu sim du su deactivate oi leirame kai gino ai matam thangna activate to da bani na adu du deactivate oi ra auto deactivate oi re aduna anoba sim ma lore anoba sim lobai tamakta Agartala da jiki HGB colony HGB road haira khangai mayam HGB road sida la kan da sim gi mayam sida dukan lei asidagi sim dum lobo yani activate oiba deactivate oiba sim dum lobo yani aduga activate sim low de sarupudi deactivate sim low kan activate to bona pai kai gino adi haji moi gi company Airtel company na Bangladesh ki passport pira kan da akoi isha gi maming da dum sim lobo yai aduna hadak ai sim du deactivate oibai maram oiduna haji sim ma lore aduga haji aina leiba hotel se jam phaba hotel ni asi ai na dum regular lak man asda khangna ba habadu thoye aduna moi pung ai ngarang chang ki pung manga makhai
ꯄꯨꯡ 5 ꯃꯈꯥꯏꯗ ꯏꯃꯤꯒ꯭ꯔꯦꯁꯟ ꯀꯥꯁꯟ ꯂꯣꯏꯔꯀꯥꯟꯗ ꯑꯩ ꯄꯨꯡ 5 ꯃꯈꯥꯏꯗ ꯁꯤꯗ ꯆꯦꯛ ꯏꯟ ꯇꯧꯕꯅꯤ ꯉꯁꯤ ꯃꯊꯪ ꯑꯩ ꯑꯗꯨꯝ ꯑꯞꯗꯦꯠ ꯄꯤꯖꯔꯛꯀꯦ